pistola con 6 cargadores, le daba gusto a cualquiera. El bigote, el cuadro arruinado, Dejen que salgan todos, sí, todos nosotros nos adelantamos. Ahí se forma nomás para que salgan todos. Muchas felicidades a la gente hermosa de Santa Fe de la Purísima. Municipio de Cortázar, Guanajuato. Cabalgata en honor a la Purísima Concepción 2025. Todos los de a caballo.